esfuerso kombiná entre kuerponan di polis den Karibe Hulandes i Dienst Speciale Interventies di Hulanda a resultá den un kurso ku a eksigí hopi den e último simannan di un grupo di polis prosedente di Boneiru, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba. Un total di 25 polis a partisipá na e kurso ku ta enserá trainingnan hopi pisá ku ta eksigí hopi di nan kapasidat físiko, intelektual i sikológiko. Na final, 11 a risibí nan blauwe baret. E polisnan ku a pasa nan eksamen ku éksito ta kapasitá awor pa drenta e arestasi tim di nan pais. Skol di Polis di Aruba a koordiná e kurso, miéntras ku e organisashon i preparashon mes a keda den man di Hulanda huntu ku e kuerponan polisial di e diferente islanan. Sinti e nesesidat pa bin ku un, ya, un opleiding nobo pa nos timnan di aresto mirando ku e último Opleiding ku a wòrdu duna tabata na 2004, ya kaba nos no tin, nos ta den 2005 ku nos a bisa no, nos tin e nesesidat, nos a sinti e nesesidat pa bin ku un teamnan nobo pa leid op un miembronan nobo pa e team di aresto. Ta konsiderá opleiding komo un di e kursonan mas eksigente i difísil i hopi partisipante no ta alkansá te final òf no ta logra kab'é ku éksito. Kuerpo Polisial Aruba ta orguyoso ku di e 11 polisnan di Karibe Hulandes ku a logra terminá e kurso ku éksito, ku kuatro di nan ta di Aruba. Awor nan tur ta bai risibí nan blou baret. Komo portefeuillehouder den dos e College di Korpschef mi a tuma e enkargo pa aserká Hulanda pa wak kiko Hulanda por signifiká pa nos den e proseso òf e trayektorio aki i mi tabata hopi kontento ora nos a wòrdu bon risibí dor di e DSI ku ta e Divisie Speciale Interventie di Hulanda i e Academia Policial na Hulanda ku a bisa ku ya nan ta bai aportá den e proyekto aki i asina kuntamente ku tur e e outoridatnan nesesario, dus op ministerieel nivo a yega na un akuerdo ku Hulanda lo in ieder geval sostené Antias, voormalige Antias den e proyekto aki. P'esei nos ta hopi kontento ku tur e paisnan a stel algun di nan miembronan di team di aresto ter beschikking pa asina konhuntamente ku Aruba nos brinda e opleiding aki pa e miembronan nobo di e diferente pa e diferente paisnan ku a partisipá. E team spesialisá den aresto ta un di e rekursonan di mas karo den un organisashon polisial. E invershon pa persona, osea pa kada miembro, ta di 200,000 florin. E ta un invershon hopi karo i solamente e mihónan ta yega e strepi final. Kuerpo Polisial Aruba ta haña e koperashon entre islanan sublime, lokual sin duda a inspirá e polisnan tambe partisipá ku tur konfiansa pasobra e planning tabata hopi bon. Een unicum, het was echt, echt nieuw, nog nooit plaatsgevonden, meestal in Nederland. En dan vooral om onze faciliteiten van de kazerne ter beschikking te stellen aan die, aan die opleiding. En dat verzoek, daar kon ik met plezier aan, aan voldoen. Want wij hadden een, een, een visie en een strategie dat we veel meer ons zouden richten in de ondersteuning van, van partners op Aruba. Waarvan natuurlijk de KPA en AT, maar ook andere, ook de, de, de KIA of de, of de haven of het vliegveld, dat we daar meer ons op moeten, moeten richten. En deze ondersteuning, eigenlijk alleen maar faciliteiten, want inhoudelijk de opleiding wordt echt gedaan door de KPA met ondersteuning uit Nederland. Daarom konden we het ook best wel makkelijk doen. Aunke ya ta eksistí un bon kolaborashon entre e kuerponan di polis di e islanan den forma di interkambio regular di personal, un opleiding asina ta yuda e polisnan konosé otro mihó. E ta fasilitá e trabou riba e diferente islanan ora mester investigá kasonan kriminal ku ta krusa fronteranan den nos mesun Reino. Mi ta kere ta bon pa hasi e tema aki, opleiding konhunto, un tema, un punto di agenda vast den nos reunionnan di kolegio. Anto pa nos sigui riba e ruta aki. El a bai masha bon mes, anto mi ta kere nos tin ku sigui ku esaki. Ik moet zeggen dat wij als college van korpschefs heel veel samenwerken. Daar komen prachtige ideeën uit voort. Uiteindelijk kwam de korpschef van Aruba, de heer Richardson, met dit prachtige idee van een gezamenlijke AT-opleiding. Nou, daar wilden wij dolgraag aan meedoen. Uiteindelijk is dat gelukt met een geweldig resultaat. Mi tin ku bisa ku ku esaki mi ta haña ku Aruba a yuda marka historia pa e islanan. Mi mes ta. tabata AT'er, anto mi sa kon difísil tabata pa nos haña opleiding dor di e kostonan. Pero ku esaki Aruba a logra ku nos tur por a haña e opleiding i mi ta bisa e koperashon tabata sublime. E training aki a sosodé na vários parti di nos isla durante un siman largu di mainta te anochi. Na final e polisnan ku a pasa e kurso ku éksito tin un blou baret i por haña entrada awor den e tim di aresto di nan pais. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 15. E ta hasiendo plannan kaba pa ekspandé e opleidingnan pa otro aña komo parti di e inisiativa di e College van Korpschef. Ta posibel ku e siguiente opleiding spesialisá lo tuma lugá na Aruba atrobe, pero no tin un desishon final ainda. Si tene kuenta ku e desaroyonan mundial, kada organisashon hudisial mester tin e tipo di unidatnan aki den nan organisashon. Mester ta ekipá i kla pa atendé ku kualkier situashon ku presentá. Asina mes.